Wel, dydd Gwener, diwetha, oedd hi'n Black Friday. Diwrnod lle mae'r bobl yn y siopen trial eich cael chi i byrnu lot o bethau, ac mae fori yn Cyber Monday, lle mae'r un math o beth yn digwydd ar-lein. Pobl yn dechrau siopa ar gyfer y Nadolig ar hyn o bryd. Ac bod yna lot o siopa yn mynd i ddigwydd ar-lein, yn digwydd bod yn rhe Pen y Bont, ac o'n i yn gweld pobl gyda'i bagiau nhw yn cario pethau o gwmpas ac yn teimlo'r pwysau y petai o'i nwyddau roedden nhw wedi prynu. A mae'n siŵr bod ni gyd yn gallu meddwl am sefyllfaoedd lle ni wedi teimlo rhyw bwysau o gorfod wneud jobs fel hynny. Neu falle bod chi'n gallu cofio mynd ar dre neu ar fws ac yn cario ces gyda chi ac yn trial dod i'r ces lan uwch eich pen yn y man ar gyfer y bagiau. Ac mae'n dipyn o job i wneud y dyddi yma, achos does dim lot o le. A chi'n gweld pobl weithiau yn cael yn hawster yn wneud y math yna o beth. Pwysau, beichiau, anodd i cario. Ddiweddar o'n i wedi gorfod mynd â stwff i'r tip sbwriel fel petai. Ac oedd y dipyn o bethau gyda fi, ac o'n i falch i gael cymorth y dyn drws nesaf i ddod i'r pethau yn y car, yn y bwt, oherwydd y pwysau. Ac bore yma fe hoffwn i edrych ar eiriau Iesu Grist, rhai o'r geiriau hyfrytaf nath i llefaru nhw, geiriau ynglyn â phwysau, geiriau ynglyn â beichiau. Byddai bobl wrth gwrs yn edrych Iesu Grist yn gyfarwydd iawn â hyn. Gyfarwydd a gweld anifeiliaid yn mynd o gwmpas y lle yn cario pwysau trwm, nwyddau. Pobl hefyd yn cario pwysau trwm, cario dŵr mewn ysgenau, pridd. Darlun cyfarwydd, peth cyfarwydd i bobl yn y dyddiau hynny. Wel, gwrandwch beth mae Iesu Grist yn ei ddweud. Dewch ata fi, bawb sy'n blinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Cymerwch o iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydw i a gostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i cheneidiau. Mae fy iau i yn hawdd ei dwyn, a'n baich i yn ysgafn. Geiriau Iesu Grist yn Efengyl Mathew, pennod 11, adnodau 28 a 29. Iesu Grist yn sôn am bobl sydd â beichiau, sydd yn llwythog. Nawr, dyw e ddim yn sôn yna, ynglyn â phobl yn cario nwyddau pob dydd. Felly, am beth mae Iesu Grist yn sôn? Beth yw'r beichiau yma? Beth yw'r pwysau yma? Pam ydy yn gwahodd bobl i ddod ato fe gyda llwythau a beichiau? A sut mae e'n gallu helpu yn y sefyllfa honno? Felly, mi am i ni feddwl yn gyntaf ynglyn â beth yw'r beichiau yma sydd gyda Iesu Grist mewn golwg. Beth gallen nhw fod? A'r peth sy'n taro chi ar unwaith, wrth gwrs, yw bod Iesu Grist ddim yn dweud beth yw'r beichiau. Dyw ddim yn dweud, ydy e? Dewch ata fi, bawb sydd yn blinderog ac yn llwythog. Ond dyw ddim yn dweud beth yw'r llwythau yma. Ond mae'n taro fi bod yna rai pethau byddai Iesu Grist yn siŵr o fod wedi cynnwys yn y beichiau yma. A mae'r ffaith dyw e ddim yn enwi yn benodol yn golygu rhywbeth arbennig i ni, beth bynnag yw ein beichiau, beth bynnag yw'r llwythau, mae'n eich wahodd chi i ddod ato fe. Ond gael gynnig bod yma i chi 3 math o faich yn sicr
mae Iesu Grist yn gallu helpu gyda. Yn gyntaf, a falle bod hyn yn mynd i'ch syni chi braidd, ond y baich gyntaf yw baich crefydd. Baich crefydd. Falle bod hynny'n taro chi'n rhyfedd bod pregethwr neu gweinidog yn sôn am grefydd fel baich. Ond os yw'ch Beibl gyda chi, ym Mhennod 11 lle mae Matthew'n rhoi'r geiriau hyn, yn union ar ôl, ar ddechrau pennod 12, i ni'n darllen hyn. Yr amser hwnnw, aeth Iesu drwy'r caeau id ar y saboth. Roedd eisiau bwyd ar ei ddisgyblion, a dechreusa'n dynnu tywysennau a'i bwyta. Pan welodd y Phariseaid hynny, medded wrtho, edrych, mae'r ddisgyblion yn gwneud peth sy'n groes i'r gyfraith ar y saboth. Y Phariseaid, wrth gwrs, oedd y bobl bwysig oedd yn dehongli y gyfraith, oedd yn ymwneud â chrefydd, rhain oedd y bobl allweddol. Ac wedyn ni, yn y digwyddiad nesaf eto, dyma chi hyn, symudodd oddi yno, a daeth i'w synagog hwy. Yno, roedd dyn a chanddo law ddiffrwydd. Gofyn asad i Iesu, mwyn cael cyhuddiad i'w ddwyn yn ei erbyn, a i'w gyfreithlon iachau ar y saboth. A dyma chi'r un math o beth yn digwydd eto. Pobl sydd ynglyn â chrefydd yn gosod beichiau. Dyna beth sy'n digwydd fan hyn. Maen nhw am osod baich ar y disgyblion oedd yn newynog. Maen nhw am osod baich ar y dyn yma oedd â llaw ddiffrwydd. Oherwydd y reality yw bod y bobl yma oedd ynglyn â chrefydd yn ychwanegu rheolau a deddfau. Mae'n debyg yn ôl y troddiad bod y 613 o reolau neu deddfau ychwanegol wedi'u creu gan y bobl hyn. Nad oedd wedi rhoi gan Dduw o gwbl. Ac mae Iesu Grist yn gorfod dweud yn y digwyddiad yma gyda'r tynnu'r tywysennau mwyn i disgyblion cael bita. Mae Luc sy'n cofnodi hyn, os dwi'n cofio. Mae e'n cofnodi fel oedd Iesu'n dweud bod y saboth wedi'i greu mwyn dyn, meddwl fe. Ond mae'r bobl yma wedi gwyrdroi pethau yn llwyr. A'r canlyniad yw bod crefydd wedi troi yn faich. Ac yn faich ar y bobl. Ac i ni'n gallu gweld taw fel yna oedd y bobl ma'n gweld pethau. Fe aeth y Phariseaid allan o'r synagog a chynllwyn yn ei erbyn sut i'w ladd. Oedd Iesu Grist yn gwybod yn iawn bod crefydd yn gallu bod yn faich. Ac mae'n gwahodd bobl sydd â faich crefydd i ddod ato fe. Achos mae e'n wahanol. Beth bynnag yw crefydd dyn, beth bynnag yw rheolau sydd wedi cael eu creu gan ddynion fel y pethau yma, mae e'n wahanol. A tua'r diwedd i weinidogaeth, oedd gan Iesu Grist eiriau llym iawn ar yr union beth yma wrth iddo fe gyhuddo yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid. Gwrandewch beth mae'n gweud wrth y tarfawydd ac wrth i ddisgyblion, ac mae eisiau bawb i glywed hyn, yn sôn am y Phariseaid, maen nhw'n eistedd, meddwl yng nghadair Moses. Maen nhw'n eistedd yn y sedd crefydd. Ond, maent yn rhwymo beichiau trymiol ac anodd ei dwy ac yn ei gosod ar ysgwyddau pobl. Ond, nid ydynt hwy ei hunain yn fodlon codi bys i'w symud.
Mae pobl yn defnyddio'r ymadrodd ar weithiau, dyn nhw mewn iaith bob dydd, codi bus, dyn nhw'n fodlon codi bus i helpu rhywun. Ond dyma fe'n ysgrythur. A'r Iesu'n dweud, fe mae yna bobl sydd yn lŷn a chrefydd, sydd yn gosod beichiau ar bobl, anodd i dwyn, methu dwyn nhw, ond yn anfodlon i'w helpu nhw. Ond mae Iesu Grist yn dweud, dewch ata fi, gyda'ch beichiau o'r crefydd, ac fe fydda i yn gallu ateb eich gofyn. Ond oedd y broblem a ddim wedi diflannu chwaith ar ôl dyddiau Iesu Grist. Gwrandwch ar yr apostol Paul yn sgrifennu at y Galatiaid. Pobl nawr yn yr eglwysi yn Galatia, blynyddoedd wedi ni, ac mae Paul yn dweud fel hyn, peidiwch a phlygu eto i iau caethiwed. Peidiwch a phlygu eto i iau caethiwed. Roedd Paul yn gwybod yn iawn fod yna broblem yn wynebu'r eglwysi yma yn Galatia. Yr un broblem, dynion yn ceisio creu rheolau mwyn yn ei bar nhw galluogi rhywun i gael cwmni gyda Duw. Ond beth o'n nhw'n gwneud oedd gosod iau a baich a'i llethu pobl. Ac mae'n dweud wrth y bobl, peidiwch plygu eto i iau caethiwed. Ac yn ein dydd ni, mae yna grwpiau crefyddol sy'n gorfodi i aelodau nhw i wneud peth a peth. Rhai o'r cultiau. Mae rhaid i chi wneud rhyw weithgaredd i fod yn dderbyniol. Mae rhaid i chi fel petai ennill eich lle. Rhai pobl yn mynnu bod chi'n mynd ar ryw bererindod neu gilydd. Rhyw ddisgwyliadau efallai. Ond beth amdano ni? Odi chi yn ceisio ffeindio derbyniad gan Dduw trwy ryw ymdrechion, trwy ryw reolau, trwy ryw arferion? Oedd Martin Luther, diwygiwr Protestanedd, yn gwybod am hyn yn dda yn ei brofiad ei hunan. Ond yn darganfod drosto ei hunan, taw baich oedd yn llethu, nad oedd yn arwain at Dduw, nad oedd yn arwain at dangnefedd, nad oedd yn arwain at fywyd, oedd hyn. Ac oedd yr apostol Paul hefyd yn gallu tystio i'r un peth. Eto yn y llythyr at y Galatiaid, mae'n dweud fel hyn, yr ydym ni sydd wedi'n geni yn Iddewon, meddwl, ac nid yn echaduriad o'r cenhedloedd, fe wyddom na chaiff neb ei gyfiawnhau, ond trwy ffydd yn Iesu Grist. Nid trwy gadw gofynion cyfraith. Meddwl. Dyna beth ni wedi profi. Ni wedi mynd ar hyd y llwybr yma. A dwi ddim yn arwain i un man, ond siomedigaeth a thristwch, baich a rhywbeth sydd yn llethu. Does a ddim bywyd i'w gael ar hyd y llwybr hwnnw. A meddwl eto, chwi sy'n ceisio cyfiawnhad trwy'r gyfraith, mae'ch perthynas â Christ wedi thorri. Rydych wedi syrthio oddi wrth ras. A beth mae'n dweud yw, os ych chi wedi proffesu fi yn yr arglwydd Iesu, ac mynd ar hyd llwybr gras, os ych chi nawr yn mynd ar hyd y llwybr yma o gadw at reolau, dilyn canllawiau, gosod beichiau, rydych chi wedi gadael llwybr gras. Gras yr arglwydd Iesu Grist. Felly, mae crefydd yn gallu bod un o'r beichiau hynny. Mae Iesu'n dweud, dewch ata fi.
Baich arall yw baich methiant. Baich methiant. Des ar draws llyfr oedd wedi cael ei ysgrifennu rai blynyddoedd nôl nawr, gan ddyn o Uganda. Teitl y llyfr oedd The Burden of Failure. The Burden of Failure. Ac oedd e'n sôn am ei fywyd ei hunan. Oedd e wedi gosod ei nod neu freuddwyd ar ryw yrfa arbennig. Dwi'n cofio beth oedd e nawr. Ond pan oedd e'n edrych nôl, oedd e'n edrych nôl yn arbennig at ddigwyddiad pan oedd e'n sefyll i aroliadau lefel O, fel oedd nhw'n edrych hynny. A dyn o Uganda oedd e, ac fe nath ei fethu rhai. A mae'r stori yma fel petai yn ei fywyd ynglyn â'r canlyniadau hynny, fod ei freuddwydio ne i gyd yn deillio. The Burden of Failure oedd wedi disgrifio teitl i nofel e. Ac mae methiant yn rhywbeth sydd yn aros gyda ni. Yn aml, mae'n gallu aros gyda ni am flynyddau. Bob math o bethau yn ein bywydau beunyddiol. Baich methiant. Ac ni'n gallu methu pobl, yndyn ni? Ni'n gallu methu pobl. Ac mae'r arglwydd Iesu yn atgoffa ni o hyn yn aml yn ei ddysgeidiaeth. Enghraifft, yn y Bregeth yr Ymynydd, Matthew 5. Clywsoch fel y dywedwyd wrth y rhai gynt, na ladd, pwy bynnag sy'n lladd bydd yn atebol i farn. Ond rwy fi'n dweud wrthych, bydd pob un sy'n ddig wrth ei frawd yn atebol i farn. Pwy bynnag sy'n sarhau ei frawd bydd yn atebol i llys. Mae'r person hwnnw wedi methu rhywun arall trwy lyd, trwy fod yn grac, trwy fod yn ddig, trwy alw enwau dilornus, methiant. Nes ymlaen, mae darlun arall. Mae'n dweud, clywsoch fel y dywedwyd, na odineba. Ond rwy fi'n dweud wrthych bod pob un sy'n edrych mewn blis ar wraig eisoes wedi cyflawni godi neb a hi yn ei galon. Ac felly mae yna methu o fath gwahanol. Ac mae yna faich o ganlyniad i hynny. Methu caru yn cymydog yw'r pethau yma i gyd. Ac mae yna gymaint o wahanol ffyrdd yn dos lle ni gyd wedi ac yn methu ein cymydog. Methiant. Sut mae symud y baich yma o fethiant? Dyw i ddim yn rhwydd bob amser. I ni'n gallu cafio'r pethau yma ar ein cydwybod. Cydwybod eog oedd yn rhio dan fy mron. Cofio clywed hanes am ddyn busnes oedd yn gweithio beth nhw'n galw The City yn Llundain, lle maen nhw'n gwneud y pethau ariannol yma i gyd. Ac roedd wedi gwneud rhywbeth un tro mewn rhyw trafodion yn rhywbeth ariannol oedd yn effeithio ar rhywun arall. Ac oedd y peth yma wedi drwblu fe. A beth bynnag oedd e'n gwneud, doedd e ddim yn gallu cael tawelwch meddwl a dianc o'r peth. Ond gyda ddigonedd o arian ei hunan i ffeindio ffyrdd o wneud. Mynd ar wyliau moethus, cael ceir, drud, y pethau cyfleusterau popeth. Ond oedd na ddim
heddwch iddo e am ei fethiant yn ei fywyd. Methu eraill. Methu caru cymydog. Ond wedyn ni wrth gwrs methu Duw. Methu Duw. Ac mae Iesu Grist yn dweud wrth rwy'n diwedd taw dyma'r gorchymyn cynta. Car, medde fe, yr arglwydd y Dduw, ath holl calon, ath holl enaid, ac ath holl nerth. Methu Duw. Ac oedd y brenin Dafydd yn gwybod am hyn. Wel, oedd yn gwybod am gymaint o bethau lle wedi methu. Godineb, ie, oedd e wedi methu yn erbyn rai dyn arall, ac ar ben hynny yn trefnu lladd i gŵr, ond oedd e hefyd yn ymwybodol bod e wedi methu Duw yn derbyn dyn unig y pechais. Nid bod e'n gweud bod e ddim wedi methu lleill wrth gwrs, ond oedd e'n sylweddoli bod hwn yn erbyn Duw hefyd. Methu annau, gallen nhw fod yn y ddogfennol, gallen nhw fod yn y presennol. Baich methiant, dewch ata fi, gyda'ch beichiau yn eich methion chi. Falle bod nhw'n bell yn ôl, ddo heddi. A trydydd beth fi am sôn, baich bywyd, jyst yn gyffredinol, beichiau bywyd. Baich salwch. Salwch tymor hir yn gallu bod yn beth anodd i ddwyn. Neu brofedigaeth, lle mae y tristwch yn llethol. Problemau yn y teulu, gofidiau. Gofidiau gyda phobl y dyddiau yma oherwydd amgylchiadau y coronavirus. Poeni ynglyn â pobl sydd wedi cael prawf, aros, baich, y cyfnod o aros. Methu ymweld â phobl yn eu cartrefi, rhai sydd yn cartrefi gofan arbennig. Colli gwaith, neu ofni colli gwaith. Gofidiau ariannol. Beichiau bywyd. Mae Iesu Grist yn gwybod am y pethau hyn i gyd. Ond oedd e'n weinidogaeth yn y ddeiar yn gwybod am bobl a salwch, pobl a phrofedigaeth, problemau yn y teulu, gofidiau ynglyn â beth i fita, beth i wisgo. Wel, dyna'r beichiau. Wel, beth yw'r ateb? Sut mae e'n gallu helpu? Mae e'n gwahodd ni yn diwedd. Dewch ata fi. Bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Sut mae cael y gorffwys yma? Sut mae cael y gorffwys? Dyddiau yma, os chi'n moyn gwybod ateb i rhywbeth, yn aml iawn i chi mynd, chi'n defnyddio'r cyfrifiadur, ac i chi'n mynd at Google. Mae wedi dod y gymaint o gyfarwydd yn Saesneg, mae wedi troi'n ymadrodd. Google it. Ffeindio allan sut mae cael help, sut mae cael ateb i peth a peth. Neu yn fwy traddodiadol, chi'n mynd at ryw lyfr falle. Ac mae'n lyfrau i gael, yn dos e? How to rhywbeth yn gilydd. Neu the secret of beth bynnag yn gilydd. Ond dwi Iesu Grist ddim yn cyfeirio pobl at lyfrau yn ddiddorol. Dwi ddim hyd yn oed fan hyn yn cyfeirio pobl at yr ysgrythur. Sut mae cael y gorffwystra yma? Mae'n cyfeirio ato fi hun. Dewch ata fi. Ac mae'n syndod gymaint o weithiau dwi ddim eisiau ni
edrych un man arall ond ato fe. Sylwch gymryd o weithiau'n cyfeirio ato hun. Dewch ato fi, meddai fe. Fe rodda fi o'r pwystra. Cymerwch fy iau. Dysgwch gennyf. Addfwyn y dwyf. Fy iau I yn hawdd I dwyn. Am bai chi yn ysgafn. Chi'n mynd gallu methu? Dewch ata fi, meddai. Cysylltiad agos ar Iesu yw'r ffordd. Ond, fel yn aml gyda Iesu Grist, mae e'n gweud rhywbeth wrthon ni sy'n ymddangos yn gwbl anelladwy. Mae'n dweud ewch ata fi, ac wedyn mae'n dweud cymerwch fy iau arnoch. Cymerwch fy iau arnoch. Wel, yn y dyddiau hynny, oedd pob yn gwybod beth oedd iau, di ni ddim heddi dyddiau yma, ond y teclyn pren yma oedd yn mynd ar anifeiliaid, oedd yn gweithio yn y maes, iddyn nhw allu cyd-gerdded a thynnu'r offer oedd gyda nhw. Ond iau oedd e, rhywbeth oedd yn cael ei osod ar ysgwyddau, rhywbeth oedd yn pwyso arnyn nhw, rhywbeth, mae'n un ystyr oedd rhyw fath o faich. A dyma Iesu Grist yn dweud, cymerwch fy iau arnoch. Ond i diwrn yn gwrthweud beth sydd gyda fe fel gwahoddiad. Dewch ata fi, fe gewch chi o'r ffwystra, ond cymerwch fy iau, meddai fe. Wel, oedd e hefyd yn wir yn y dyddiau hynny bod y gair yma iau yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd arall yn ogystal i ddisgrifio egwyddorion rhywun oedd yn eich dysgu chi, neu canllawiau rhywun arall. Ac mae Iesu Grist yn dweud, mae fy iau I yn wahanol iddo fe. Rwy fi'n wahanol. Fe glywson ni'n y Pharisiaid oedd yn gosod beichiau trwm. A chi sylwi fel mae Iesu'n dweud, rwy fi'n addfwyn a gostyngiedig o galon. Mae'r iau mae e'n rhoi yn wahanol. Ac oedd y disgyblion cyntaf yn sylweddoli hyn hefyd. Pan oedd pobl wedi dechrau dod i'r ffydd, cenedl ddynion, yn ymuno o'r eglwys am y tro cyntaf, oedd na rai oedd am osod rheolau yr hen grefydd erbyn hynny I ddewig ar y bobl. Ac mae'r apostolion yn cwrdd gyda'i gilydd yn Jerusalem ac yn dweud, pam yr ydych yn rhoi prawf ar Dduw trwy osod iau ar war y disgyblion, na allodd ein hynafiaid na ninnau mwy dwyn. Gweld fel mae'n defnyddio'r gair iau yna eto I ddisgrifio egwyddorion, canllawiau. Mae Iesu Grist yn dweud, mae fy iau I yn eswyth ac yn hawdd ei dwyn. Beth mae e'n dweud fan hyn? Mae'n gwahodd y bobl I ddilyn beth mae e'n gweud. A'r peth mwyaf mae e'n gweud yn y darn yma yw taw trwyddo fe mae modd I ni adnabod y tad. Nawr, os yw'ch Beibl gyda chi a chi'n edrych ar yr adnodau sydd gyda ni fan hyn yn Mathew 11, fe welwch chi yn union cyn I Iesu Grist sôn am y cwestiwn yma am faich a beichiau. Mae e'n sôn am y ffaith taw y rhai bychain sydd wedi gweld pwy yw'r Iesu mewn gwirionedd. A mae'n dweud ymhellach, o dad,
felly y rhyngwyd dy fod di. Traddodwyd i mi bob peth gan fy nhad, ac nid oes neb yn adnabod y mab ond y tad, ac nid oes neb yn adnabod y tad ond y mab, a rhai hynny mae'r mab yn dewis datguddio iddynt. Mae Iesu Grist yn gwahodd pawb sydd yn feichus, gan grefydd, gan fethiant, gan feichiau bywyd, i ddod at y tad trwyddo fe. Ac mae rhai balch, ac mae rhai hunanfodlon, ac mae rhai sydd fel y Pharisiaid yn anfodlon i ddod. Dyn nhw ddim am gymryd iau yr Iesu. Dyn nhw ddim am fynd ar hyd i ffordd e. Dyn nhw ddim am dderbyn y gwahoddiad hwn i adnabod y tad, ffynon fawr o hedd, anchwiliadwy fôr. Dyn nhw ddim am adnabod yr un sydd yn dangnefedd ac yn rhoi tangnefedd. Ond dyma yw gwahoddiad yr Iesu. Dyna beth mae'n dweud wrth wahodd ni i gymeryd i iau i ddysgu ganddo fe, i ddilyn i lwybr Mae'r proffwyd Jeremia yn defnyddio madrodd mae'n eitha posib bod Iesu yn atseinio'r geiriau hyn. Proffwyd Jeremia yn llefarydd bobl Israel gynt fel hyn. Ble bynnag y cewch ffordd dda, rhodiwch ynddi ac fe gewch le i orffwys ar hyd y ffordd dda. A dyma Iesu Grist yn dweud, cymerwch o iau i, ac fe gewch chi orffwysra. Fe gewch chi orffwysra i'ch eneidiau. A dyma'r ffordd oedd y disgyblion cyntaf wedi dilyn. Pobl fel yr Apostol Iwan wedi sôn amdano fe eisoes. Ac mae'n dweud, dyma yw caru Duw, bod ni gadw i orchwynion ac nid yw orchwynion ef yn feichus. I ni wedi mynd ar hyd i ffordd e. A dyma sut i ni'n cael y gorffwystra i'n heneidiau. Ac bydd y gorffwystra yn wahanol i ni gyd. I rhai sydd dan faich crefydd, fe bydd Iesu Grist yn gallu dweud i fod wedi dod fel gwaredwr. I fod wedi cyflawni'r ddeddf. A iawn fy meia i dioddefod Iesu mawr, cyflawnau'r gyfraith byr, meddwl emyn. A'r ddyled fawr cymaint oedd, dalodd ef yn llawn. Os taw baich crefydd sydd arnoch chi, wrth i chi ddod at Iesu Grist, a derbyn i wahoddiad i adnabod y tad trwyddo fe, fe gewch chi wybod bod wedi gwneud popeth i sicrhau y ffordd at y tad, nid trwy'ch ymdrechion a chwerthredoedd. Ac os ywch chi dan faich methiant, y gorffwystra yw gwybod bod na faddeuant. Oes maddeuant, oes gobaith am achuddiaeth, oes maddeuant am bob bai, oes fe Duw. Mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddion parod iawn. Falle bod eich methiant chi yn ofnadw. Falle bod ei flynyddoedd nhw. Ond galle gael ei sgibo i ffwrdd a chael pardon. Ac wedyn ni, o dan faich bywyd, mae Iesu Grist yn dweud
bod yna gynhaliaeth, bod yna orffwystra. Fel oedd Eseia proffwyd yn dweud yn enw Duw, bod yr rhai sy'n gobeithio yn yr arglwydd yn adnewyddu ei nerth, rhodio, cynrhedeg, heb flino ac heb ddiffugio. Ac mod Iesu Grist yn gallu dweud wrth i ddisgyblion, peidiwch o gofidio mae'r hyn a wisgwch, cymerwch tewch, onidwch tad i'w gwybod bod arnoch angen y pethau hyn i gyd. Fydd effaith y gorffwys yn ateb ein gofynion, ein beichiau, y pethau sydd yn ein llethu ni. Felly mae Iesu yn gwahodd, dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chwi. Amen.